bienvenidos a un nuevo vídeo. Ya por fin, como os prometí en el vídeo anterior, que por cierto, un poco de hate ha habido, pero bueno, es que tenía que regalarle algo al pequeño y no habían llegado paquetitos, pero hoy, que hay aquí abajo, 2 paquetitos y dentro del grande vienen 2 cositas que son bastante bonitas. Nos hemos venido al garaje para desmontar. Lo tenemos ready aquí con la lucecita para que nos den el pecho para cambiar 2 piezas que nos han traído los buenos de... Estamos nerviosos, ¿eh? Estamos nerviosos. ¡Hace ¡pum! Digo, ya está aquí la guerra. Eso no lleva FAP, ¿eh? Eso no lleva FAP. En el paquete grande, los buenos de Viper Cash, ha sonado Viper Cash, ¿no? Más que a Viper Cash. Como ya sabéis muchos de vosotros, estaba detrás de un inlet y un muffler. Y voy a separarlo en 2 vídeos por eso mismo, porque quiero entrar en explicación con lo que es el muffler, qué es lo que hace, cuál es su utilidad, cuál es el que he cogido yo, por qué he cogido ese, y lo mismo con el inlet. En otro vídeo lo que vamos a hacer es montar el inlet y decir lo mismo, el por qué he elegido esa marca y el porqué de todo según lo que he estado estudiando todos estos meses que he tenido tiempo para por lo menos para pensármelo en la cabecita y mirar mucho por ahí por internet. ¡Yo me llamo Ralph! Puede ser cierto lo que he estado leyendo o puede ser incierto, pero yo me he decidido por esta marca. Que por cierto, os voy a dejar la página web y el Instagram de Vipers Car para que le echéis un vistazo y veáis todas las piezas que tienen. Sobre todo a mí me han conseguido el muffler y el inlet hablando con ellos por Instagram, así que si queréis cualquier pieza, cualquier presupuesto, entrar en su página web o en su Instagram directamente y preguntarles por el que queráis. En mi caso, como veis, los dos son de la marca Forge o Forge. En el muffler me daba un poco igual, pero ya que me cogía el inlet de Forge, pues dije, bueno, pues mira, ya me tiro a la piscina y cojo los dos. Pero el inlet sí que sí o sí quería el de Forge. La cuestión es que el del inlet os lo voy a explicar en el siguiente vídeo, que si no estáis suscritos, pues deberíais suscribiros para no perderos ninguno de los vídeos y sobre todo activar esa campanita que suena ahí. Y en el siguiente vídeo montaremos lo que es el inlet. En el vídeo de hoy solo vamos a montar este pequeño de aquí. La verdad es que el aspecto que tiene es bastante bonito. Lo malo es que no se ve. Esto es una pieza que al final no se va a ver. Pero os voy a decir, cuando retiremos el de origen, el de fábrica, vamos a ver las diferencias que hay entre el de fábrica y este de aquí. Y el por qué estamos haciendo este vídeo y por qué vamos a cambiar esto. Esto es una pieza que tiene un precio entre unos 100 y poco euros. Y digamos que aumenta los caballos del coche, o eso pone que aumenta 10 caballos, pero no os lo creáis. Y era un domingo en la tarde, fui a los coches de choque. No aumenta los caballos del coche, pero sí lo que hace es que el coche vaya más fluido y a la hora de no tener lag, el acelerador va más preciso. Y encima, después de que veamos cómo es el de origen, el coche tendrá mayor durabilidad de turbo, digámoslo así. Digamos que esto ayuda a que el turbo se mantenga con mucha más vida durante mucho más tiempo. Así que es una pieza que es más o menos barata, 100 euros para mantener un turbo vale unos 2000 larguetes si te vas a un buen turbo, así que por 100 y pico puedes alargar la vida de un turbo bastante, y eso es lo que pensamos hacer en el vídeo de hoy. Así que vamos a montar esta piececita de aquí y os vamos a decir dónde está esta pieza y cómo desmontarla, y sobre todo cómo montar esto. Así que vamos a recoger todo esto y vamos manos a la obra. Por cierto, tengo otro paquetichi que en el día de hoy no lo mostraré, pero en el siguiente con el inlet seguro que lo muestro, así que chicos, estaros atentos también al siguiente vídeo. Ahora sí que sí, manos a la obra. Ahora lo que tenemos que hacer es un poquito tedioso. Por eso hemos decidido primero montar el muffler y luego el inlet. El inlet es mucho más sencillo, por eso lo hemos dejado un poco más para adelante. Lo que tenemos que hacer es retirar toda la admisión del coche, que si no sabéis cómo se hace, os voy a dejar un vídeo por aquí para que lo veáis, ya que lo desmontamos cuando hicimos todo el tema de la admisión, meter el filtro Cayenne y también abrir la abertura esta que hicimos en la admisión de la parte de adelante. Os lo voy a dejar por aquí para que lo veáis, y yo lo que voy a hacer para que no sea tan largo es retirarla por mis propios medios y volveremos en un segundito. Si tú crees que el diablo está jugando contigo, tú estás engañado. Como veis aquí, ya está la admisión totalmente retirada, que es fácil. Como veis aquí tiene una brida, que simplemente es aflojar la brida, que justo
coincide con el inlet. Esto de aquí que veis es el inlet que va conectado aquí a la manguera de la admisión. Y aquí tenemos la admisión, que lo que vamos a hacer es retirarla completamente para hacer espacio. Hemos retirado la admisión de aquí porque lo que tenemos que acceder es justo donde termina este tubo, que aquí está el Turbo Muffler Delete, que es esto de aquí, que no sé si se verá, que con tanto cable y tanta cosa pues es difícil acceder a él, pero está justo ahí debajito, donde está esa brida de metal ahí. Eso es el Turbo Muffler Delete, que es lo que tenemos que quitar, que tienen 3 tornillitos, veis 2 ahí, pues tenemos que quitar 2 y otro que hay debajo, y sobre todo la brida esa que tenemos que separarla para poder acceder a ello y retirarlo. Lo que tenemos que hacer es retirar la bridilla esta que hay aquí. Ahí tenéis el Muffler Delete, que es esto de aquí, que veis aquí justo, y iba justo con esta manguerita de silicona que va desde el muffler hasta esta tubería que va aquí. Hemos cogido la brida, la hemos dejado por aquí, y la que viene con esta manguerita siempre la tenéis que dejar. Mucho después, pero mucho después. Otro día directamente así porque sí, con mi calva. ¿Y dónde estamos? Con NBTech, con el bueno Iván. Os voy a contar un poco qué ha pasado, ¿vale? Esta llavecita que veis aquí, cuando íbamos a quitar el muffler, estaba yo metiendo la mano ahí abajo del todo y cogí y me hizo la piececita ¡clang! Y se fue a la puta directamente al cubrecárter. Así que el bueno de Iván, que está aquí desmontando todo y deshaciendo todos mis gilipolleces que he hecho, me ha conseguido la piececita con un imán, y vamos ahora sí que sí a montar definitivamente, y por Dios que sea así, el muffler. A ver si es verdad, lo tenemos aquí preparado y a ver si lo podemos montar de una vez. Sé que dije que era fácil, pero yo como soy un manazas y siempre me tiene que pasar algo porque soy un gafe de mierda, pues es lo que hay. Me ha pasado y se me ha caído esto en el motor. No pude montar algunas de las cosillas porque la llave justo esta de aquí era la que apretaba todo. O sea que he venido aquí, no sé ni cómo, en trineo casi, en trineo de Papá Noel. Y aquí el bueno Iván me va a echar un cable porque soy manazas, tío. Soy manazas, soy un pringao de la vida. Pero bueno, vamos con ello, vamos por ello. Mirad, el bueno Iván está consiguiendo lo que no conseguí yo. Meter mano. Vale, ahí va, uno de 3. El espacio que tiene es tofapelota, la verdad. Esto es como el genio de la lámpara. Un espacio chiquitín para vivir. Como se nos caiga. Simplemente hay que buscarle la forma. El bueno Iván sabe cómo meter mano, pero yo soy un puto manazas, soy un mierda de la vida. Ahí está, se viene. Ha sido niña. Mirad, la cosa que veis aquí, estas rajitas que veis, como veis el nuevo, el de Jorge, no las trae. Si miramos por dentro, veis esas rajitas, esta de aquí es como digamos un escape directo, que va la tubería directa, y esto es como un escape rajado. La movida de esto es que al estar estas rajitas aquí, los gases que expulsa el turbo crean como una pequeña turbulencia aquí. Y con esta de aquí lo que evitas es esa pequeña turbulencia, que vaya todo más fluido y que el coche vaya bastante más fino. Voy a dejar una foto por aquí para que lo veáis más o menos cómo es lo que os digo. Los gases salen por aquí y por aquí y por aquí, y esto no, directamente por dentro sale y sale directamente. O sea, es como una línea directa, y esto es como una con salidillas. No sé por qué el original lo ponen así, pero digamos que así el coche es mucho más funcional, y sobre todo los gases así del turbo van mucho mejor. La gomichuela que viene en el de origen, lo que vamos a hacer es cambiarla y ponerla en el nuevo de Porsche y montar la pieza. Ahora solo es montar de nuevo todo lo que hemos montado y que no se nos caiga. Sobre todo, que no se nos caiga. Esperemos. No sé si se verá muy bien, porque ya la ha puesto Iván, pero ahí ya tenemos la manguerita puesta. Tenemos el muffler ahí puesto, el inlet lo hemos puesto, pero para el siguiente vídeo lo pondremos y explicaremos un poco el por qué hemos cogido el inlet de Porsche, y a montar un poquito y a disfrutarlo, y por lo menos ya sabemos cómo va el coche. En el siguiente vídeo diremos cómo montar el inlet y sobre todo cómo van las preparaciones del cochecito, ya que podemos salir a dar una vueltecita ahora ya que es fase 1. Por el culo traen. Oh, sí. Y sobre todo el buen Iván nos ha ayudado.
coronavirus. Ya gracias a Iván, menos mal que he tenido que volver a los buenos de Betech. Me ha podido cambiar la pieza, al final la ha tenido que cambiar él, el bueno y el majete de Iván, que ya sabéis, si queréis un taller de confianza y unas personas súper simpáticas y amables, os lo dejo en la descripción, el taller de Betech, para que vayáis y les preguntéis cualquier cosa que queráis montar. Pero bueno, ya por fin hemos conseguido desmontar esto, así que el de origen lo vamos a guardar ya para la eternidad y este vídeo lo vamos a dejar por aquí. Y ahora, a continuación, justo ahora en este momento, lo que vamos a hacer es meternos con el inlet, que lo tenemos ahí arriba ya montado, pero vamos a deciros las diferencias del de origen con el que hemos montado y el por qué hemos elegido la marca Forge en este caso. También el paquete especial que tenemos aquí, que vamos a montarlo en el vídeo siguiente. Así que muchas gracias por ver este vídeo, suscríbete, de verdad, porque vienen muchas cositas, vienen cosas que hemos estado hablando ahora mismo, el día de hoy, proyectitos chachis. Así que de verdad, suscríbete que no te vas a arrepentir. Y en el siguiente vídeo explicaremos cómo montar el inlet, que es súper fácil y sencillo, mucho más fácil que el muffler, las ventajas y el por qué hemos escogido esta marca en concreto. Así que muchas gracias por estar aquí y nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Chao, chao, chao, chao! Suscríbete, dale like, dale ya, vamos va. Suscríbete, dale like, dale ya.